Thaina mamangayda kulamada lawam saba nupa ama layrami. Mahaki layriba law inkol mayamdu senanaba amadi tabak sunaba haiba illaba tabak suba nomba yamna kanjaba thoiba kauba nupa ama thamlami. Thoiba mathamoy yamna sengba isam samjaba misak amani. Mahakna sahi ahum supna lawam saba nupa atugi law inkol senaba amadi tabak kayamarum surami. Adubu haiba sahi ahumsi mahakna tabak subagi khusumal amata lauramde. Sahi ahum mapung paraba kanda thoibana mapu lawam saba aduda hairami. Madudi kura ibungo ayhakna sahi ahumsi aina hek ngamjabi thaduna kura ibungo ki thabak sujarakle. Haujikti ayhaksu ining tamna sangsargi nungaibadu phangba pamle. Aduna ayhakki khusumaldu ngasidi pibiro. Lawam saba nupa adunasu thoibagi samjaba amadi thabak kanba matau aduda penbiraduna sahi amamamgi seljek amamam haibadi seljek ahum pibiraklammi. Thoiba seljek ahum du phanglabada haraurammi. Haujikti selsi leirabanina karigi mahakna makhatana thabak wana surugadage malemsi koina chatuna yenglurage koirurage haina sap yungna khalammi. Maramasina mahak makhutta seljek ahum yauraba khaw ama paiduna haraungna mahak mayumlomda laklammi. Mahak sing amadi tampak khara phauduna laklammi. Asum lakpa matamda ukha amada ahal amana isai saktuna jagoi saduna leiramba thengnarammi. Isai saklamba ahal aduna thoibabu ubamaktada hairaklammi. Nupamasa nahakna aduk haraungna momon nokna chatpadi karigino. Thoibana khummi karigi aikhoina asum waduna legadoribano. Haujikti aihak sel paire sahi ahum supna sel tungsinjabadagi awatpa leitre. Aduna karigisu hena wazaruni. Ahal duna hangi. O nahakna tungsinjaribado punna kayano. Ahal ibungo seljek ahumni. Ahal duna hairammi. Pare pare. Adudi nahaki seljek ahumdo aingonda piro. Aduga seljek kudingi nahaki apamba amamam nijo. Aina soidana mak pini. Ahal duna haribadu thoibana yarammi. Mahaki seljek ahumdu ahal duda pitoklammi. Matamaduda ahal duna hairammi. Hairo nahaki apamba bor ahum hairo. Ahal ibungo ahanbada kapliba kudingi soipadana panba lirung ten ama pinabiyu. Aduga anisubada pena ama pinabiyu. Hariba pena asina khongba matamda khongliba ainatana penagi makhol tariba mipum khudingmak mathanta jagoi pangsada saba. Aduga ahum subadana kanagumbada aina karigumba ama haijaba matamda makhoina adum yahanbiyu. Ahal aduna thoibana hariba bor ahumdu pibirammi. Lirung ten amasung pena adu pibirammi. Aduga adum chatkre. Thoibasu haraungna lambida amuk laklammi. Mahakna asum lakpa matamda lambida makhoigi khulgi senjau paiba mabuk yamna phattaba mabuk noiba tonjau u amagi makhada phamduna leiramba thengnarammi. Tonjauna hairaklammi. Ibungo thoiba ai ngasaidagi kanagumba ama lakpa ngairamlibani. Yengo u maton asida leiriba usa asida tongliba usekse aidi onthokna pamkhre. Masigi useksi kapthaba ngamba mida sel sengau ama pige nang ngamgadra. Thoibana khomme tada wabirunu ai tawjage. Asi hairaga mahaki soipadraba lerung ten puthoraklammi. Aduga usektu kaptharammi. Adubu usek adodi asongba tingkhang yamna leiba mongsong masa amada tasinkhidammi. Tonjau yamna haraungna mongsong marak aduda sangsillammi. Usek adubu thiba hauraklammi. Asum sangsinkibana mahak tingkhanggi mongsong adugi mayai yoksenkre. Matamasida thoibana khalli. Phatnabu tan chare. Mabuk phattaba misam miyamgi selhatpa tonjau nang ngasidi para ama tambiba tare. Thoiba mahaki penadu thuna lauthoklammi khongba hauraklammi. Penagi makhol tavada tonjau tingkhang tumbong marak aduda masa mathanta jagoi saba hauraklammi. Jagoi laina sabada masa sauba mabuk noiba tonjau tingkhangna thinbadagi
haksang sinba thungna soklamme amasung I thoklammi chaina khangba ngamdabada tonjauna lauraklammi thoiba karino tawriba mataw asibo aigi haksang asi nangi pena makhol tawada masa mathanta jagoi saduna laikhre jagoi saba lepki haiba ngamdre nahaki penadu khongba amukta lepu thoibana khomme tada nahakna laireba kayaki I supkiba natra laireba kayaki punsi busu nahakna maram oiraga loikrabani seltabu mihauba nahakidi masi khaktana matik chade sakho jagoi do sakho tada asumna hairaga pena adum khonglamme upai letrabada tonjao kaptuna haijaba haurakhi amasung wasaktuna hairaklamme madudi aibu jagoi saba amukta lephallu nangonda selge sengau ama pik thana pige hairamme asigumba khudong chaba asi phanglaba phawbada thoiba pena khongba leplamde khangba ngamdabada tonjauna mamai thangdadi sel pik thana yauba sengau manga pige sengau manga du ukhada leiriba khaw asauba aduda yaubani aduga aibu jagoi saba lephallu hairaklamme thoibana khawjauto hangduktuna yenglubadadi sel na pik thana yauraba sengau manga yauramle tasengbadi sel singadu leita laira singdagi malakpa selpham oiramme thoibana tan chare khanduna pena khongba leplammi tonjaubu jagoi saba lephallamme asumna sengau manga du puraduna thoiba mayum maikei pangkhre asomda senjau paiba tonjau saubana mai haurammi karisu leitaba minai masa thoibana mahakpu laksakhre haiduna sonjairamme mahak tingkhang tumbong marak adudagi mafi marol iset segaiduna thoraklamme mahakna matau karamna thoibabu laman khumgadage haina khalamme mamai thangda mahak ningthau konungda wayal bisar tawhallage haiduna laklamme konung hek yobaga ningthauda hairamme madudi thoibana namthak tawduna aigi sel lawbikhre aibusu tingkhang tumbong marakta langsilamduna phibamsi ohellamle haiduna wakatlamme tonjaugi mafi marol segaiba I teiraba haksangdu ubada ningthongna minungsi poklamme maramaduna khudakta thoibabu manai thaduna kawhallamme thoiba laklabada tonjau thokiba thodoktu semdok sadoktuna wari liramme sel adusu namthak tawduna munkhibani hairamme wafamdu tawada thoibana hairakhi iningthau mahakna haribasi aranbani seldu mahak masana aingonda pirakhibani aina munduna lawba natte ningthongna hairamme thoiba mahak masana nangonda pikiba oiragabu karigi mahakna amuk konungda laklaga wakat kadoribano aduga magi oiriba phibamse nangna ohinbani haribasi asumbara masidagi ningthongna thoibabu maral leire namduna sel lawba amasung mibu ot naiduna hatnaba honai haibagi maralda miyam mamangda phasi tawduna hatlagani haina lawthoklamme matamasida thoibana haijaraklamme iningthau nanai aroiba matamasida aigi apamba amatangdi nijahauge ningthongna khumlamme hayo adubu nangi punsi kanbiyu haiba wafamdudi hairakanu ko madudi ai yaba ngamloi iningthau ai madu haijaro nanai aroiba matamasida ai haki khawda yaujariba penasi amuktang pena khongjage wafamsi tawada senjau paiba tonjau swai lauramme aduna khanglaw lauduna iningthau madu yabiganu aikhoi pumnamak awafamda taragani hairaklamme tonjaugi wafamda ningthau ngakna yenglamme adubu thoibana mamangda ahaldudagi nirakhiba ahum suba bor haibadi aina kanagumba miyoi amada karigumba ama haijaba matamda yahanbiyu hariba bor aduna maramoiraga ningthaudu thoibana hairakliba wa aduda hoi haina pakhumlamme tonjauna khudakta hairaklamme iningthau aige khongkhutsi hana amukta punsinbiyu thoiba mong hadana magi penadu lawkhatlamme aduga khongba hauраklamme matamasida darbarda leiriba kaisum sangda leiriba konungda leiriba nupa nupi phamnaibi minai bondi pomnamak penagi khonjel tawada phamlambadagi phuk haugatnaraklamme aduga jagoi saba haurakhi ahanbadadi mayam aduna jagoi sabadu yamna phajaba nungaiba oina launaramme
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ 5 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯦꯅꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯒꯅꯨ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠꯅꯩꯕ ꯁꯦꯜꯗ ꯀꯔꯥꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜꯗꯨ ꯌꯥꯖꯍꯜꯂꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯆꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ 5 ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯝꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯁꯦꯜ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯠꯄꯤꯈꯤ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯔꯥꯜꯅ ꯃꯄꯣꯠ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯀꯥꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯃꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯘꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯘꯔꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯘꯔꯤꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯃꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯘꯔꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯘꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯝꯃꯜꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯘꯔꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯘꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯘꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯘꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯈꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯘꯔꯤꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯘꯔꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯘꯔꯤ ꯑꯁꯦꯝꯃꯜ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯘꯔꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ 2ꯔꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕు ꯐꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯘꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯘꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯃꯜꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯘꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ 2ꯔꯛ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏ ꯏꯅꯥꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯕు ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗු ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ
ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯇꯤꯔꯊ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯂꯨꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯥꯇꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯥꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯕꯣꯏꯇ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯅꯥꯇꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯐꯪꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯨꯝ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯜꯗꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯥꯇꯣꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯪꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯜꯗꯨ ꯁꯨꯛꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪ 3꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯍꯪ 3ꯈꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕꯅꯣ? ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯃꯇꯝꯅꯣ? ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤꯡ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯣꯏꯅꯗꯨꯝ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯈꯔ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯅꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯥꯁꯤꯔꯕꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯋꯥꯍꯪ 3 ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯍꯪ 3ꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯎꯕꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯃꯊꯪ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯊꯧꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫
ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯁꯍꯔ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯐꯤꯡꯕꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯐꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯪꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯍꯔ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯩꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯑꯐꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯑꯐꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯆꯣꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯐꯤꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯣꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯐꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯕꯣꯔꯗꯇ ꯆꯣꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ 3ꯂꯛ ꯏꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯐꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯑꯎꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯡꯒꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯕꯤꯒ꯭ꯔꯍ ꯃꯨꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤ ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯁꯛ ꯎꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯈꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯛꯄꯤꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯀꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯇꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯠꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯇꯦꯡꯒꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯝꯍꯧꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯛꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ
ipada pinanaba sangom marik amata oirabasu pinabiyu adubu lairembi adudi thoklakhidre mahakna amukka hanna puksel sengna mathwai hek phukpa makhai haijarakpa matamdadi lairembi adu khangba ngamdabadagi amuk thorak lamme lairembi aduna mahakna thaktokiba sangom adu amuk hanna othoktuna piba yadabanina mahak masamakki khomdu tengot aduda pik thana sumtharak lamme Sankarna lairembidugi khomdu mahau tangki aduga athoiba gyan amadi loksing phangki haina thajenai mapabu pelanaba kanna honakhiba maramna mahakna jagat ki lairembigi thaujal phangjakhi masigi wari sidagi aikoina tamgadabadi aikoina aikoigi ipasingda bhakti togadabani aduga makhoigi yathangsingbu sanana amadi thawai yauna ingadabani adu oirabadi isorge thaujal phangba ngamni Haujik amuk taminarasi Phunga Wari wahayna pukningbu olhanba Guru amakakna mahaki ashramda mahaki sisya taramukka leiminarami mahakna makhoida kana kanaraba parakhara tambirami ashram aduda pham achauba paiba shakti yamna leiraba nupa ama laklammi Guru aduna nupa adubu harau harau oklamkhide maduda napal tawraba nupa adugi thamoi soklammi Mahakna guru aduki manak maktada sangsillaga hairami nahakna ai lakpada karimata thoksajiba karigino nahakna aihakpu taram okpide nahakna tawribasi karino aihakpu sitribara guru duna khomme aihakna aihakki sisya kanaba parakhara tambibada pukning luplubadagi tawkhibani waru biganu nupa aduna saungna hairaklammi nahakna nahakki sisya wahayna kanaba parasing tambiraga Makhoigi pukningbu olhanduna makhoibu afaba ohenba ngamgadra Guru aduna thauna phana khumlamme Hoi thangai sengnamak makhoibu aihakna tambiraga makhoigi pukning olhanba ngamne Nupa aduna yamna thajadana khumme madu oidaba wani aihakna madu suktha thajade adudagidi guruna khumlaklamme nahakna madu thajadrabasu aihakki sisyasingda kanaba parakhara tambikhini Wahai kakna tambiraga pukning olhanba sukngam ngamloi haiba nupa aduna marai kana yatlamme hai singlaba guru aduna mahaki sisyasingi manungdagi khwaidagi naha oiba amabu lepkhat halamme aduga ashram aduda lakliba napal tawraba nupa adubu tanthokina naba hairamme Yengu aigi nungsiraba sisya nahakna mafam asida lakliba nupa asigi mangak sam pairaga thongal phauba inthokho Madu tabada nupadu yamna saurame amasung mamit ngangsang nganglaga guru adubu phugya haiduna sangsilaklamme adudagidi guru aduna nokmi tawraga khomme Mahasoy kari maramdagino mahasoyna asuk yamna saubiriba asibo aikoina mahasoybu phukiba sunatte aikoina mahasoybu thongal phauba nangak sampairaga inthokhiba sunatte adomna sauriba sigi maramdi atai karigisu oiramloi Aihakna aihaki khwaidagi naha oiba sisya asida haikibu wahai adutana oiramgani wahayna pukning olhanba ngamloi haiduna mahasoyna haibikhiba natra aihakna aihaki sisyada haikibu wahai singaduna adomgi pukning olhanduna sauribadi karigino maram adudagi aikoina khangba ngamle wahai singna pukningbu olhanba ngamloi haibasi lale tasengnamak wahayna pukning langhanba ngamme wahaysingna nungsihanba ngamme amasung wahaysingna kananomagi thaujal hekta phanganba ngamme maram aduna malem asida marup mapang oibagi puksel adu yokhatke hairabadi aikoina khoithomnaraba wahaysing sijinagadabani yamna nungsinaba maongda wari watai sanagadabani aduga dharmaga natragana isorga mari leinaba wafamsing ngangnagadabani amaromdana aikoina kantha kanjanaba wahaysing sijinarabadi Malem asida marup mapang oibagi puksel yokhatpa ngamloi Warisi nungaibiragadi like tawbiramo comment tawbiramo amadi channel asida nauna sangbirako oiragadi subscribe tawbiramo